Oras madihita yak kadamang day ng songonido at kanaposo bulong. Puriyani tuhatta andorang sota puka parminggota tapasada marohatta martangian nahongom mahita satok tinibagay sa rohat tabi.
Amin. Tapuk kama parminggota marid di mahida. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tu di perbadia, nat mo palangit do tanaon. Amin. Marsuara uluk-uluk mahamu pabuahon, patubegehon hatai, pasar hamu mai rodi ujung di tanaon, dok hamu ma nunga di padua jahuba na kosona si Jakob. Maruluk-uluk tu di bata maho ali sadok tanaon edehon hamuma hamuliaon di guarna marmulia ma bahen hamu puji-pujianna. Haleluya. Ali Tuhan di bata pargugu nasuk atudusan olan alani asini roham sabindo ubahin natarbain hami marpungu di jolom marsadani roha martangiang tuho di perbaga-baga hodo di bagasan hatami molo adong dua manang tolu halak marpungu marhite-hite guarmu lehonom mudo napinangido nasida. Ali Tuhan pasaut ma baga-bagami tangi homma pangiduan nami, lehomma natau hanguduan nami, lehomma dihami saliling dihasianganon parbinotoan dihasit tongami, dohot dihanguduan saling lilingna, mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangingon hamuma sohon sikap nipati di minggu tasadarion ima surat ni Apostel Paulus
Tuhuria Rom bindu 12 ayat 12 songonoma didok disi marlas ni roha mahamu makirim marbenget ni roha ma dihapor suhon jugulhon hamuma tanian ido sahatna atong rak mangidugu kumahita tutuhan di bata lahumamulahum patiknai ali Tuhan di bata saya pardugui mahami mangulahum nahubar patikni amin. Martangiang mahita ali Tuhan di bata pargugu nasuhat tulusan jala ama para siroha dan lumoro hamida hamatian di perdosa mulak manian parjahati tumarikut dalana asa mangulu ibana ido di bangido roham halanihi ubahin di bangido hami say sudah timatoru-torum asa unang mangunai betu hami say sesa sudi dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham say pargugoy mahami asa margugo hami mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tabigima hata baga-bagani di bata taringot tu hasisan ni dosatta songonoddo hata ni Tuhan Jehovah nung ngadiarsai ho au marhitis yan akka dosam jala nung ngadilojai ho au marhitis yan akka hajatomu au tutu au sadiri manelese akka pangalausin ala ni hadiriyauku jala dambe upai ngotingot akka dosam hasang apa madi di batang di ijam. Amin.
Hatani dibata turbo epistel de minuta sadarion, imana tersurat di sada Samuel bintu sada, mamuka ayat sia sahat rodi ayat 10 lalu, tajahama marsika soring jala ayat parpudi, rab kita majaha, mulai siang ayat parjulu. Jadi dung mangan jala minum di silo, hehe masih hanna alai kudul di kudulanna anggo malim eli di labung tiang ni bagas ni Jahoba. Dungi marbaga-baga maibana ni nama ali Jahoba jebau molo ditatap roham pardamolan ni naposomon jala diingot ho au jala dang halupa honomu naposomon jala di lehon ho tu naposomon sada anak lehonok kuma ibana muse tu Jahoba saliling mangulu ibana jala dang jadi hona raut parnagung uluna. Ai martangiang di bagasan rohana do si Hanna asal ubit-ubit bibirna dan terbigi yang go suarana gabe diri pusi Eli nama bo ibana. Alai nin nasihan nama mando sitoka ali tuaku paropuan na kodok roha doau tahe dan dung kuinum anggur marang si inumon na koras roha kido na husehon di jolo di Jahoba. Dungi ninna si Eli ma mangalusi laho mahomuli mardame-dame say na lehonon ni dibatani Israel tuho na pinangidong siyan ibana rapta jahat jadi ninna si Hanna ma say na potan asli roha mana kosomi di jolon dungi itu dalam jalan mangan ido sahatna mertua ma akan tumangihon hatani dibata jala na peopsa. Amin. perseautai songon na hinatidak kun ni dongan ta saha perseaun di sadok kortibion rap mahitamadok au persea di debata Jahoba ido wama perkudu nasuhan kudusan na mempalami doan au persea di Yesus Kristus anak debata Jahoba na sadai
Imana tinubuhan ni Maria, na dari siap pun di Porbadia, aturan suabubuan, ido tuhata, na kumama derni, di pangumuman di Silapus, nama tetap baca lo ibadah di bawah pinar silam, na jual tuan matur belum ditanam, na mulak labur di hari petuluhun, nama naik kusurgo, lahul fusiap di bata Jehovah, amanai pargo nasuhat tulusani, di sini ibadah dan mamurak sultan on, mamahumi hak nama bulu nama dia, au persea ditut di Porbadia, jalan adon sadar dunia nama dia, kuliah harapan alam Kristen akan nama dia, doh dia sani dosa, doh dia lain nama doh, nak mangurus untuk daging yang nama mati, doh dia umuduan nasura sudah, amin. Kor virtual KFC Sekolah Minggu. Tabigima titing na minggu di Uriata.
Tikting namasa di minggu sadario minggu siamei 2021 na parjulu goar do topik minggu goar ni minggu ta sadarion ima minggu rogate na marlapatan martangiang jala topik minggu tangiang ni halak na porsea na paduahon dana na sorang di basa-basa tuata dosa dana boro di keluarga Mariono Freddy Jackson Simbolon Inatai Octavia Sujana Boru Manulang na di hari Minggu 2 Mei 2021 sektor Halim Ipasdo danaki suang songoni inang natorasna napatuluhon ruas natamba sadarion minggu siamei 2021 di Jalado gabe ruas di HKBP Stoyo keluarga A. John Christopher Siadari Inatai Martina Tiurmala Sari Boru Hutapea dohot sada dana bawa sian HKBP Resort Pakat Distrik Tolu Humbang alamat Jalan Sulawesi nomor 12 sektor Cipinang Bali Jakarta Timur. B. Rio Riki Siadari Inatai Agustina Asri Perawati Boru Marbun dohot sada dana bawa dari HKBP Resort Pakat Distrik Tolu Humbang alamat Jalan Sulawesi nomor 12 sektor Cipinang Bali Jakarta Timur. Napau paton parningotan di hana naik ni Tuhan Yesus di hari Kamis 10 Mei 2021 parningotan di hana naik Tuhan Yesus Kristus tapatupado ibadah songon nasomal masuk pukul 6 pukul 8.30 pukul 10 sada pukul 15 dohot pukul 10 wib dung sipul jamita papungo peria tujulun nilangkatan dohita tu ulaun pengembangan masyarakat las marohata pasahaton peliane na palimahon gerakan Rp1.000 dana pensiun AKBP songon naung tapatupa di bulan asalku sadari on minggu sia Mei 2021 sude ibadah dung simpul jamita papungu pelian tujulun nilanggata dohita marhite amplop naung diparade dalam mengurubi dana pensiun AKBP las marwata pasatur piliani Tuhan tama masuk na paonopon pelatihan tanggap bencana hombar tu program di HKBP Distrik Walu DKI Jakarta patu baon pelatihan tanggap bencana marhite tik on pinaboto tu akan aposo narade rohana naing mandohoti programi asa di surat tonma dirina tu sekretariat Buria na papituhon di Jalodo sumbangan sian keluarga Alfred Pardede Boru Pasaribu sektor Parseran bunga altar untuk minggu 9 Mei 2021 hamuleateon nasida di pandonganion ni Tuhan sehat-sehat sudi keluarga di pasu-pasu Tuhan tama napasaton sumbangan ini lau pasikopo tiktion bui mataja di tikting cetak songonima sa tikting di minggu ta sadarion kor virtual paropuan
Tapuji ma Tuhan ta jala kepada di maruhatta pasahaton biliatta napan julu mari dimahita. Oh
dameni di batangna sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Uria di Tuhata, atani di bata, nagabe jamita, di mingguta sadarion, di minggu rogate, na merlapatan martangiang, alai nuaing di pataru dohita tusada topik, ima dua orang beriman, nganang tangiang ni naporsea. Hatan jadi bata ima sian sada Yohanes bidulima mamuka mai sian ayat sada sahat rodi ayat 5 ujahama tutonga-tongatta. Ganup na porsea Yesus do Kristus ido naung tubu sian debata jala ganup nama kaulong ibana na manubuhon haholongon ido nang na tubu sian ibana sian odo taboto nang holong rohata dia ka anak ni debata molo taha holongi debata jala taraduti patikna odo holong ni rohani debata molo taraduti patikna dada naduk-duk patiknai ainasa na tubu sian debatado manaluhon portibion hapur siaut taido nang monang manaluhon portibion isedo na manaluhon portibion iaso na porsea di Yesus Kristus anak ni debata ido sahat ni turpukta di hamuna na hinaulongan nakin dia ya topat adong do disi tabege pardohan manaluhon dua kali disi muncul hata panaluhon dungi muncul muse dia 5 ay nasana tubu sian debatado manaluhon portibion hapor siaw taido nang monang manaluhon portibion ido na manaluhon portibion labatanna di hamuna na hinaolongon di bagasan Yesus Kristus mulo tapamanat hatai nang dohonon na di tonga-tonga ni perpungat tahun hapur syaun na songod dia do tahe nabui manaluhon portibion iman yang seperti apakah yang dapat mengalahkan dunia ini alani di hamuna na hinaolohan molo didokdo manaluhon portibion hupikir satolop dohita kita diarahkan kepada sebuah peperangan labatanna na mengarah tu peperangan di partodion peperangan rohani di tonga-tonga di parmolota. Saya pikir setiap kita manangganup kita di tonga-tonga ni ngoluta mulai kita menerima hari yang baru majalo warina baru ganup ari kupikir kita nunga diperhadapkan tu peperangan rohani songon siutok Kristus kita di tonga-tonga ni ngoluta apa peperangan rohani na humasutami di hamuna na hinaolongan karena bisa saja di tengah-tengah kehidupan kita ketika pikiran kita teringat ataupun terfokus tu sada-sada masalah di tonga-tonga ni ngoluta kita nunga mulai mengalami peperangan rohani songon siutok Kristus. Apa ini Tuhan? Apakah saya harus sabar? Iko bengek doau, ikon nahutaluhod do lomoni rohaku, manang lomoni rohamdo naikon hulaon, asa gabe monang au. Apakah saya harus kalah Tuhan? Apakah saya harus menjauh dari Engkau di tengah-tengah kehidupan dan pergumulanku ini? Bagaimana Tuhan saya mau menghadapi semua ini dengan kehidupanku yang seperti ini? Karena dampak
pengaruh COVID ini bisa saja itu menggoyang kehidupan saya dan juga menggoyang keimanan saya. Hidup saya sepertinya semakin susah. Jalan keluar sepertinya tidak muncul di tengah-tengah kehidupan saya. Bagaimana saya Tuhan? Horo nanaiku hamonakon, marhite na bengek rohaku, marhite na satia o tuho, marhite na toktok mampu au jonok tuho. Bisa saja pergumulan nasongoni terngiang-ngiang di roha nang pikiran na di tonga-tonga ni nguluta. Karena itu, molo di luas kita menghadapi pamikiran nasongoni, bohado tahe, apakah saya harus memenangkan peperangan ini dengan tetap dekat kepada Tuhan? Setia au tuibana, mampu ototongi jonok tuibana, mampu ototong mamuji pasangan poni mana, dan gawe dawa usia di mana, dan gawe ganggu roha nang hapor syoku, gari ada ilam pasol hoto diriku tuho Tuhan. Hebat dulu ni suara kia tu, gabi sampai bergeser. Hamuna nahinaulongan tentunya dalam peperangan ini di bakasan parporangan ini lomoro haku dan lomoro hamuna asamona kita, supaya kita menjadi pemenang di tengah-tengah kehidupan kita. Alani hapor siaw nasongon dia do naboy manaluhon portibion naboy manaiti kita gabe dao rohatta siya di bata. Portibion naboy mangela-ngela kita. Asal lalap kita di tonga-tonga di Portibion naboy manaiti rohatta. Asal gabe ganggu roha nang hapor syauta. Bahkan gabe muncul songon naidok ni turpukon. Muncul anti-Kristus. Mulu tapamana tamanginang taringo tu latar belakang di Turpukon, ternyata aka antikristus na soporsiatu Kristus dari taringo di Turpukon, tadinya mereka adalah orang-orang yang percaya loh. Tadinya mereka orang-orang yang percaya kepada Kristus. Alai ala berkembang jala hebat pengaruh nih panurirang pargagap pengajar-pengajar guru-guru palsu. Ternyata itu bisa mempengaruhi hakala Kristeni, gabe madausia Kristus, gabe anti Kristus, dan makaporse Kristus, anak ni debata, di tonga-tonga ni panggulmito ni nguluna. Seperti apa rupanya ajaran itu sehingga mereka boleh membuat orang-orang Kristeni gabe anti Kristus. Hamuna kadongan mulu tapamana Turpukon taringo tu sada Johanneson ranga jok tabege dia kajamita aladong disi berkembang paham doketisme, paham gnostisisme. Paham doketismeon adalah ajaran yang tidak menerima Allah itu menjadi manusia di dalam Yesus Kristus. Dan mungkin debata nabadiai, dan mungkin debata todii, roh tu portibion, mian dohot jolma portibion, nagok dosa, dunia ini penuh dosa dan kejahatan. Ai portibion dan manotongon, portibion fana roh. Tidak mungkin Allah yang maha kudus itu, yang kekal itu menjadi manusia di dunia ini. Jadi gnostisisme na berkembang sian kata gnosis, jadi mulu sotarjalo rohado pikiran tak porsiana sida. Karena gnostisisme itu pengajaran yang tidak bisa diterima oleh iman, mereka tolak. Tak siap tu rohado pikiraku. Imana masa pada hati hai ujungna akasito Kristusi gabi ditadikuma Yesus Kristusi. Mereka tidak percaya debata nagabe jolma di bagasan diri ni Yesus Kristus. Idobenna adong dihita hala Kristen ajaran inkarnasi.
debata gabe jolma di bagasan Yesus Kristus. Sada do debata do Yesusi, ai debata inkarnasina Yesusi do. Allah menjadi manusia. Yesusi na tubuh sian debata doi. Ino benar dok si Yohanes di si. Yesusi na tubuh sian debata doi. Alani molo di haolong yang muda debata, ikon haolong muda do Yesus Kristus si. Ibana Kristus, labatanda ibana Mesias, ibana nani miahan, ibana nani urapan, ibana na terpilit jala disuruh debata, gabe si palua tu portibion, dohot pada mehon jolmai dohot debata. Ido benaido Yesus ido Kristus nang tubuh sian debata. Alani dihamuna na hinaulongan na niondolkon di sada Johanneson boado asa jolma na toropi porsea tu Jesus marhite ha porsea na tubuh jala toktong makaholongi de mata dogot mangulahon akka paretana. Ido odolan ni sada Johannes limaon muluna porsea rohamu tu de bata ikko porsea rohamu tong tu Jesus Kristus. Ido neng dohonon na tuaka huria na niadopan ni si Johannes panurat di bukuan. Alani dihamuna na hinaulongan tangiang ni na porsea. Dua orang beriman. Ape suarong agi saoti kate ditaringoti di sada Johannes limaon sada 1:5 taringot tu tangiang. Ape minggu rogate. Alani tabereng ma dihamuna na hinaulongan tangiang ni na porsea. Halak na porsea na manguluhon tangiang na di tonga-tonga di nguluna sian turpukon na parjolo adong takas di bana pengakuan bahwa Yesus itu Kristus ibana do si palua au tangarong na asing selain ni Yesus Kristus. Jadi orang yang berdoa itu dia harus mengakui di tengah-tengah kehidupannya bahwa Yesusku itu adalah Tuhan penyelamatku. Tidak ada yang lain selain Dia yang paling berharga di tengah-tengah kehidupanku. Songonido halak namar tangiang halak na porsiai na baduahon sia trupukon yakin mulo tapamana tamanginang halak na porsia namar tangiangi gabe parholong do si partangiangi alana halak nama kaolongi debata diradoti do patikna molo diulahoni mana patik di debata asa martangiang ibana di tonga-tonga ni ngoluna dipangidohon debata asa martangiak kamu tuau lapatanna molo taguari do dirita si partangiang gabe parholong do si partangiangi gabe si buan pasu-pasu do ngoluna molo halak si partangiang ibana molo di luar nido boido sukunota apakah benar saya sudah menjadi orang yang berdoa di dalam iman. Napatuluhon diturpukon radot do ibana dipatik ni debata. Radot do ibana dipatik ni debata ay moloholong rohaku ikon ulahonokku do patik ni debata moloholong rohaku tu inokku ikon ulahonokku do napinangido ni rohana. Dirok na kindada na dok patiki. Basa nang dok patiki. Ala na maulahon patiki ni ojar ni holong dohot ha porsiaon. Porsia ibana pabuwa debata manuru ibana sebatas kemampuan ibana doi. Patiki itu tidaklah berat karena dia melakukannya didorong oleh kasih dan imannya kepada Tuhan. Alani dihamuna
na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Tabereng ma taring waktu topikon tababagas ma taring waktu tangiang ni naporsiai. Hamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus. Kupikir mulu tataringoti rogate rana disegar do kembali ingatatta ngajujut tabigi rogation. Mulu didok tangiang kupikir ngasudi hitam abotoi. Ale sebelum tusi ai sipata saya pikiri do aka pencipta lagu di Batakon. Ai sama seolah-olah songonna berak sebelah enar rohaku. Ai aku boton no boiru po bemuna tuau. Berek kamu mah mulu ditarengo di tangiang jok do mengarah tuise. Tuina. Itu kan? Jok do muse di dokon ibu itu adalah tiang doa. Ena wahana mahamia kamon norakku si bata. Tangiang ni dai nangi. Itu kan? Itu kon. Dungin itu kon nai marsinggang hoinang. Pati buat nang doroku dang nasodeng ka suara kialai masuk tu ditaringo di si inangi do. Na marsinggangi inangi do. Ena soya do kita marsinggang tahe. Edo bet sipata humereng mau lihat taringo di lagui burjuni dai nangi mau lihat nai kan arang dua kama gabi tabai kan aturan nai kan mau lihat ma inang idok ko manguse mau lihat ma amang kolak kamu inain narohana alai dok kuboto apakah itu dipengaruhi oleh setabi jodoh na pengarang lagui na ibereng imana do di tonga-tonga ni parngulun na inung naud do na dibereng imana gabisi pertangiang manang ala narong do pengaruh ni budaya ni halak Bataki apalagi ma dihitaan nagok kode asing di kode ni tes manis kopi alerong do kode tuak na holan nari petenang do akka ama dihitaan na jolo duk pemulak laumangan tujabu apakah seperti itu alehu pikir setelah bidang da membela ama hau ala kibetulan ama au ra mungkin songoni do mungkin na jolo akka amai alehi taukan nuaing ama nang di bagasan Yesus Kristus do kupikir hita pia kama ba ikotong do hita marsinggang di jabuta martangiang hita ama pe iko gabisi pertangiang do di tonga-tonga ni nguluta aledak piga ama na mabigay hubereng ala na gumudangan ina rotong hubereng segijangon na marminggu ale urasa na live streaming akarongan akaina pe gudang do di jabuna dohot amate na mabigay jami taon. Alani dihamuna na hinaulongan anggo mundur tahu amai dohot inai dosdo di adupan di depata. Molo dipangido imana dohita sagabi si pertangiang asa martangia kita totong di tonga-tonga ni waluta. Kupikir itu bukan hanya untuk ina, bukan hanya untuk perempuan saja. Ale boaro kita nang ama bawa asa totong gabe si pertangiang di tonga-tonga ni waluta. Alani tangiang babua na mengulu do partodiota. Seorang yang berdoa adalah menunjukkan bahwa hidup kerohaniannya. Halak na martangiang amang inang na paduangon, halak na patudukon pabua solhot do imana tu debata, jonok do imana tu debata. Karena apa? Karena setiap orang yang rindu pasti berjumpa. Kalau saya rindu kepada Tuhan, maka saya rindu berjumpa dengan Tuhan lewat doa. Alani halak si pertangiang pabuakon aku ini dekat kepada Tuhan.
Halak na martangiang dihamuna na hinaulongan na patudukon pabuang ngoluna bergantung kepada Tuhan. Ngoluna marsigatung tu Tuhan itu. Karena dia tahu, dia punya kekurangan, dia punya kelemahan, dia punya keterbatasan. Itu maka saya perlu datang kepada Tuhan yang tidak terbatas itu. Kuasanya hebat dan luar biasa. Dia sanggup memberikan yang tidak mungkin menjadi mungkin. Songonino halak na martangiang, orang yang bergantung kepada Tuhan. Napapaton dia kaperinung aku, pabua halak na martangiang, hamuna na hinaulongan. Porsea do ibana, songon na hurok nak kini nomor tului. Pabua na tukdu gogo do huaso ni debata. Lago mangalehon na pinangidonai. Napalimahon halak na martangiang dihamuna na hinaulongan di bagasan Yesus Kristus adalah orang yang mengedepankan halak na batujulohon lomo ni roha ni debatado naikon saut di tonga-tonga ni ngulutku imasongon tangiang ale amanami lomo ni roha ma nasaut. Orang yang berdoa itu yang paling tinggi ketika dia berdoa adalah mendahulukan kehendak Tuhan. Tapi biarlah Tuhan juga kerinduanku ini Tuhan kehendaki supaya terjadi dalam hidupku. Bagi dia waktu Tuhan adalah waktu yang paling terindah. Jawaban Tuhan, cara Tuhan adalah waktu yang paling indah bagi orang yang mendahulukan kehendak Tuhan di tengah-tengah kehidupannya dalam doa. Naparpudi halak namartangiang dihamuna na hinaulongan manakin tong hurinukon na sugut. Alana satabihamu, kan tidak semua dua orang beriman itu diberikan oleh Tuhan. Iya kan? Iya. Alani sebenarnya orang yang berdoa itu juga adalah dia adalah orang yang taat dan setia walaupun yang dia minta itu tidak diberikan Tuhan selama hidupnya. Iwatu hamudo masuk niaha artina narumikko di rohana ima ngulu sogotido. Saya ingin supaya Tuhan tetap melihat aku, dia dapati aku tetap setia walaupun permintaanku tidak dipenuhi oleh Tuhan. Karena yang paling penting tujuan hidupku adalah kehidupan yang akan datang. Itulah orang yang berdoa. Hamuna na hinaulongan nagajek jabita kubah. Pendek bete. Di hamuna na hinaulongan taring waktu tangiang doho hapor siaonon. Radong do heata jaha ilustrasion. Adong ma tiga dokter. Jadi roana sida lagi makan siang. Duksay mga siang. Adong ma sahalak siat dokteri madok tudongan na. Kawan dokter, selama engkau mengoperasi, operasi manakah yang paling berkesan dalam hidupmu? Itulah pertanyaannya kepada temannya itu. Dungi Roma dongan naon dokteron na disukunon inay mana ma ay dia matahiyate ay ngagudang jolma na operasi. Alay na huboto setiap operasi itu menuntut keahlian. Setiap operasi itu menuntut kesabaran. Setiap operasi itu menuntut ketelitian. Inay bana huti bana mangarimangi akan ahya di operasi bana. Lungi pitor terbersih ma di pikiran di bana. Oh, arong do bah HP. Ya sadadak danak ira-ira marumur 10 tahun ku operasi HP. Jadi gadis kecil ini ibana mulai menurut perhitungan di dokter harapan hidup hanya tinggal 10% naik. Ima nahujaha diceritaun. Diceritaun di mana mamuse?
di malami naneng operasi kami ma gadis na meton masuk mahami tu kamar operasi di sima nunga lengkap sudah keperalatan suang soni ka perawat nama donganiau lo mengoperasi i jala natiki di ruang operasi i lagi arong beban berat nahu pikiri naing mulai mau operasion Peter Roma dana nagelengon idok ko ni mana ma Pak Dokter bolehkah saya melakukan sesuatu? Oh ya boleh sayang boleh. Apa yang mau kau lakukan rupanya? Saya biasanya sebelum tidur saya selalu berdoa. Oh anggo na martangyang do martangyako ina dokter ima tu garis kecili dungi hamuna na hinaulongan martangyang matong garis na meti idok masongono tangyang na Yesus engkau adalah gembala yang baik berkatilah domba kecilmu ini malam ini dalam kegelapan kiranya engkau dekat denganku lindungi aku sampai datangnya sinar matahari esok pagi dan berkati pula dokter yang mengoperasi aku. Jadi dokter nama ngoperasi pe itangnya koni bana do tarbigi ma itu ibana bah ayo aku HP ditangyak do HP hamuna nah hinaulongan duk songoni dingok dokteri ditangyang nai tangyang tidak danaki bah itangyak do au ina dokteri ma di bakasar rohana Tuhan kau boleh tidak membantuku dalam operasi yang lain selama operasi-operasi yang kulakukan. Tapi kali ini bantulah aku untuk menyelamatkan gadis kecil ini. Alana satawihamu diulauni bana pena mengoperasi salilengon irajumi bana do alaniaha. Alani keahlian ni bana doi. Alani ketelitian ni bana doi. Alani kesabaran ni bana. Alai di tangyang nai di bakasar rohani doko ni mana. Kau boleh Tuhan tidak membantu aku selama aku mengoperasi. Tapi kali ini bantulah aku Tuhan untuk mengoperasi anak kecil ini, menyelamatkan dia inna. Dungi singkat cerita dimulai mau operasi. Dok pulau cerita nate bagajakuan non. Saya mau operasi. Diceritakan Madison. Saya ceritai di hamuna na hinaulongan terjadi manin Madison keajaiban. Malu madak danaki. Dungi nang berpisah ma dokteri sian dak danaki lau muda dak danaki tu jabuna dung bergerak di bereng lam dau lam sadar ma dokteri ibu tahamu doa dokon dokteri ina dokteri ma sebenarnya sayalah tanda kutip pasien yang menjalani operasi iman boleh tu sihamui Mendenggam mulai tu siamu, alana pakajaku bolu pat orang musien non. Hamuna na hinaulongan gaya ningulu ni gadis kecili mengajarkan kepada saya dan kita di sini supaya jika kita menyerahkan seluruh masalah dan beban hidup kita ke dalam tangan Tuhan, maka biarkan Tuhan yang bekerja dan berkuasa di tengah-tengah kehidupan kita untuk memulihkan dan menolong kita di tengah-tengah kehidupan kita. Amanginang doa dan iman itu membuat kita yakin bahwa Tuhan mampu memelihara dan menjaga harapan kita yang kita gantungkan kepadanya. Doa menjadikan iman itu sebuah kenyataan. Doa yang dinaikkan dengan iman akan menghapuskan kekhawatiran narong di bakasar roham, sehingga doa itu akan mendatangkan apa? Mukjizat. Alani, mari kita menjadi
orang yang berdoa di dalam iman. Amin. Martangyang mahita. Mulia tima rohanami diho Tuhan, marhite hatam ditaringoti hodo Tuhami Tuhan, songod dia do tangiang ni halak na porsea. Itu artinya tidak bisa terpisahkan doa dan iman orang yang berdoa itu. Alania liamang mulu martangia kami unang maniani gabi holan sekedar kebiasaan rutinitas di tonga-tonga ni ulaun nami. Alai marhite hatam nunga diajari kami ho Tuhan, tangiangi patuduhon pabua na mangulu do partodion nami, na jonok do hami tuho, na marsigatung tuho do hami, na porsea do hami tuho pabua tuk do gogong do huasom lau patupahon dohot mengalusi aka na pinangido ni rohanami, bahkan na sumungkinipe gabi mungkin. Tangiangi ternyata patuduhon pabua setia jalata tami di tonga-tonga ningolu nami, nakpe dak sudia ka pangidoan nami dioloi ho Tuhan. Alai naing rikot idomu sian habangsa parlangitom mi boado jol mana setia do au, jol mana mangoloi ibana do au, jol mana toktong do makaholongi ibana au. Ido naing rikot idomu Tuhan, Engkau ingin supaya Engkau mendapati kami setia. Ido tujuan ningolu ni halak si partangiang na porsea tuho manatap tungolu na manotong, bukan hanya melihat kepada kehidupan yang di dunia ini saja. Oleh tema Tuhan, pasu-pasu mahatam parbisuki mahami lahu mangulahon hatami. Utangnya ko kami ma Tuhan saluhutna akan holongi kami, akan makolongi kami, akan ruas ni uriam nadong di HKBP Sutoyoon. Pingot kami manasida Tuhan di tangiang nami, mulai sian danak sikola minggu, remaja na poso bulung, ama ina lansia na mabalu ama na mabalu ina, nang akka na tua-tua nami akka opung akka na sumarpohop pe Tuhan. Pasu-pasu saluhutna karuas ni uriami Tuhan di tonga-tonga ni panggulmitin ni ngolu nasida. Asiroham Tuhan sarion nasida dia kana rikoti Tuhan. Molo adong nasida Tuhan namar sahid na dirawat di rumah sakit, namar sakit penahun, manangisi penasida Tuhan. Asiroham Tuhan pamalu manasida, pargogoi manasida, leon semangat do pengharapan na mangulu Tuhan. Asanggia Tuhan benget nasida, manahan di parsahiton nasidai, molo tung pegale pamatang na Tuhan, unang luas gale haporsyaon na, toktong ibana, patuduhon holong na, hasatian na tuho Tuhan, asadoho tibana marhamonangan dinguluna. Diaka ruas ni uriam Tuhan na dirawat ala ni marsai COVID Tuhan, na isolasi mandiri, na ikut dirawat di rumah sakit, manangisi penasida Tuhan, naso huguari hami Tuhan, asima roham, pasu-pasu maka ruasmi Tuhan, namar saya kopiti Tuhan, pamalum manasida Tuhan, aka ubat, aka perhatian, aka perawatan, aka sipanganon, sirumo Tuhan, pasu-pasu mai, asagabi makorkon hai pasoni, dohot menambah kekuatan imun di pamatangna, menambah kekuatan imannya juga. Biarlah Tuhan yang menyembuhkan mereka. Dia kena gale Tuhan, gale alani yaha pe Tuhan, nangalani dampak ekonomi Tuhan, alani pengaruh ni kopito Tuhan, asiroham Tuhan, pargogoi nasida Tuhan, urubi nasida Tuhan, paturuhon jalan keluar Tuhan, dan adong nasator patu paho Tuhan, bereng ma Tuhan, persituan nasida, bereng ma Tuhan, semangat dohot usaha perjuangan nasida Tuhan, paturuhon dalan naleamang, asa tungjupang Tuhan, pernguluan nadengkan di nasida.
Dia akan nagaleha porsiaon na Tuhan, dia akan naganggu, dia akan nabimbang Tuhan di tonga-tonga ni pangulon na Tuhan, pahot pakirimon na Tuhan, pahot ha porsiaon na Tuhan, asiroham Tuhan, lehon kemudahan, lehon jalan keluar Tuhan, patulus akan nasinita ni rohana sida. Pasu-pasu Tuhan, akay anak kon namin na marsikola, na kuliah, na mangalului karejo, na mangalului sirokap ni Toddi, rumah tangga, nasay masigol, paimaimaon, asa pasu-pasuommu, leonommu Tuhan dinasida, aso sorang didadanak. Ale Tuhan, patulus Tuhan, asima roham Tuhan, horo na punahami, horo na marhuaso di ngoluhami, horo na manot Tuhan bolu nami Tuhan, alani, batuduhom ma Tuhan, huasom do habal gaumi Tuhan, lomo ni roham manasaut, asiroham dinasida. Ale Tuhan debata, pasu-pasu mahami Tuhan di bagasan seminggu Tuhan, di nalau mulak kami Tuhan, sianak kaulau nami, lau borohat kami mandapotun ulau nami Tuhan, di perkarejoa Tuhan, dia ke aktivitas nami Tuhan, di bagasan seminggu Tuhan, dongani kami, linggomi kami Tuhan, padau kami sianak kapamaran di daging nang Toddi, pasu-pasu manang pamareta nami Tuhan, asa hatop kami Tuhan, pulih bangkit ekonomi, pulih kesehatan ni bangsoon, digijang ni saluhut nai Tuhan. Sesa mahami sian dosa nami, asa tamah kami majalo pasu-pasum, di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari di mahita, upap nupilia tujulu, los di soma tapasahat, gerakan Rp1.000 na dicanakon HKBP di bagasan tahunon. Mari di mahita. Tumhala namargogo si partani yai dodo pesitaonon dangolo tanui Ohana ide matanai nama lalu
Salang yakum ma piliata martangiam mahita. Ale de bata manami na di banua gijang. Horo haroroan ni saluhut si legon-legon na dinggan. Dohod na sa ulibasa na mauliutus. Upasa kami masih dan dilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolong. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihan. Patimbul kon harajamu di tonga-tonga di uriam dohod di portibion. Buhai maroha nami marhite hite tondim. Asalam hutadahami gurang ni silehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaumu say saut malomo ni roham di banua tongaon somon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesa madosa nami songo panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami unak kami togiho tu pamunjunan palua mahami sian pangago. Pasu-sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahu disondangkan Tuhan debata mabokina tuho jala asima rohana midahu saya didopakon Tuhan debata mabokina tuho jala di pasaorhon madamena tuton di munabe. Dihamuna kada mengdainang na pinarsangapan sa lubuk na matahe na mandohoti parningguk tu sa pulisa daot kami na marhubas pinasahak na tuhamu selamat hari Minggu ma dihamu sa lubuk na horas ma salam sehat.